inani niphi ndingabhatalanga i-rent. Ulandlord sana warhabhuza amataya wam wemoto omane, 4 of the best guys, niyandiva. Oyi-4 yahlala phansi bhaxa sana imoto yam. Akonela wabetha elicala lingapha lika-driver lefestire pharha ngestina sana. Xa ndivuka ekuseni, hayibo, istina sana sihleli ngcu kwela cala lika-driver. Caba uthi ulandlord andenziwa njalo mna, undijonge ntombazana, andibhenywa, andiyontsango. Sana pha ke bantase ndinigqibezelele ngupart 2 njena lona bethunani wesa story. So ke ngoku seyindim ke ngoku ndibhizi ke sana, ndimatasa, ndixakekile, ndiqoqosha ke ugqudu wam mos ndizawuhamba. Ulandlord ke yena ke nanku apha ke uyabashabashaza apha phathe endlini. Ebenayo laa nto engathi la mama mhlawumbi umzekelo ngathi undi-adoptile okanye ndingumntanakho okanye ndigcinisiwe. Uyayibona laa nto efuna undipharenta. So uloku bhizi ke ngoku ucela izinto, umane ecela ndimnikeze. Azothi ke ngoku ulandlord, ikhabhathi le yam njani ngoku gogiology, athi ikhabhathi yakhe. Hayi ndithi ndisajonge leyo, athi microwave yakhe, athi carpet yakhe. Hayi ndithi ivale, hayi ivale gogiology, uzayibhuda ivale. Abe sesithi ke hayi izinto zami ezikwathini kwathini. Ndiqoma ndizayithini le nto because izinto zami kaloku ezakakwazi uba athi zezakhe. Andina-sleep guys, mna islip ndisishiya kwapha elantukeni emnyango ku-security. Ngoku asasibhizi asipicothayo asimakhaya sithini, mna ndiyasishiya ndibe ndiyahamba sana. So ndiqoma into ndizayithetha nabani ke ngoku leya lo gogiology, athi zinto zakhe sijijisane ke sana. Uyabona mosibele ujijiswano ngapha itrakhi imile ngaphandle, funeke ndihambile. Hayi ke ndiqomba hayi ke sana, andizokwenza loo nto, mna ndizushiya into zam ndiyazithatha because ndaxa ndingena into zakhe zaziphaa kwelaa room. Ndaye laa nto ndamxelela uba ndicela azithathe. Andithandi usebenzisa into zomntu, mna andikwazi, andikho comfortable. Ndathi ndicela azithathe. So wazithatha ke nyhani wazibeka kwelinye iroom elingasemva, I believe si-storeroom sakhe. Ngoku ndiqoma zandaxakwa, wenza njani ngoku ugogo? Hayibo bethunani. Hayi sana ndamonqelwa. Hayi ke ndabe ndithutha kodwa mna into zam ndithutha sana. Nothi ugogo sana ephuma phandle ethwala izandla, wasothula esofelweyo ugogo esithi yo kanti amaXhosa anjani, ndandiwoniwe ngamaXhosa before uzohlala nokuhlala apha. Kwabantu babendinqandile bathi ndingakufaki ngumXhosa. AmaXhosa ayalutha, AmaXhosa xa eyegoli athi thola umsebenzi abethola indoda. Hayibo gogo, intloni kum ke sana uba hayibo lo gogo lo idrama engaka uyifundele or ikholingi ithini into yale drama.